Ũtilĩka ndatĩka 41, saa 1 wamina ũtilĩka ndatĩka 41, ĩsaa ya katatũ kĩlungu nĩ Masanja na Athiani, ĩsaa ya wasya wa mwene nthĩ nĩtawa Boni. Nakomana na bibi. Nĩtwĩkwathĩte. Ĩĩ. Ndĩkasete na mweni ũmũnthĩ ũsu. Ĩĩ, kuma kaunti ya Machakos kũla kwĩna lingisi. Kũla kwĩna tete tata. Ĩĩ. Yona Edward ya kũtwatondana. Aita wewe wĩna kĩvalũa kĩnene kya kũthesya. Kĩvalũa kĩu. Kũthesya ũtete tata ũsu wĩta au. Ĩĩ. Nĩ waziri wa kĩnandũ serikalini ya kaunti ya Machakos. Wamũsisya nũona ile mbesa kana ekĩte ũsũvĩ ite ũmũvikĩa. Ai, mbesa sivo, lakini sio nĩ iyo mũvikĩa. Nĩngwenda waziri ila ũsyokethya siũvikĩange. No matũmĩa. Ndũkanengane keki yonthe. Mũndũ no wĩsa kwasya mbie ku kabitinĩ nĩ soyo pata. Nũndũ ngona wĩ mũsembethya mũtongole ũyũ ũtongoethetwe. Eka ũkeka ndinya kũyũ. Ai, kĩmela tu nĩ ajabu. Ata yu ndũmwĩka. Ai, na mwene nthĩ mayĩkana. Ona kau namo nĩmekũũmĩa. Mayenda mũndũ nao wa kũisesea. Wa kũisesea. Kũimantha vala syĩ. Na kũisesea. Na kũisesea. Nĩ kenda nawe serikali nawe wĩke maũndũ ala yathie o mwene nthĩ. Kana maũndũ ala o mwene nthĩ ũkwenda mekwe. Ĩĩ. Kũu vitu thĩna ũla ũngamĩte imbesa, ũkũmanya kũla syĩkuma. Na kũla, na ũndũ syũsũvĩwa. Akwa yu gavana aithi kĩsionĩ ayathana project. Ĩĩ. Akwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ asyaĩse waziri. Ĩĩ, kĩla ũndũ wete. Nĩngĩ isi umaa vaa national government na itheanaĩ. Ĩĩ. Itĩna syĩ mbeanu. No mpaka Masaku mongelee. No nginya ta kaunti masyaĩthisyo. Ĩĩ. Kwa maũndũnĩ asu ma maendeleo. Basi ĩndĩ nye waziri konĩte wa Kamundi mwana wa bibi. Ũla wĩw'aa ambĩte chwa kũle tiũlĩ nĩwo mwana wa bibi. Karibu sana studio, waziri sya Athiani FM wa Zewitũ Vinya Witũ. Asante sana, Bwana Kamundi na Bwana Boni. Sũvĩa nawe kazee ke itu mũno. Aye, nĩ itu bana twĩsakĩla na kwa kwa tũkũthiwe. Na mwĩthukĩĩsya, mwene wa Masaku na Mũkamba wowote pala ũĩ. Kĩndũ kya mbee nĩ kũmwĩkwatĩsya mwaka mweũ wĩna mafanikio, na mwaka wa kwĩw'ana wa ũsongya Ũkamba mbee. Ona kwĩtha twĩ o thayũ, kyu kĩo kyoka nĩ kĩnengo twaĩle ũtũngĩa mũvea mũno. Maingĩ manendaa ona mwaka ona mainawona. Kwoou nĩ asanti mũno kwa Mwĩai kwa kwĩtha twĩ thayũ. No lazima twambe ĩtha twĩ thayũ kana kwĩthũkũmwa. Nĩw'o. Asante sana. Mũkamba, ngethi ya Mũkamba yĩithelaa, ta wetete wa vani, mbaĩ myaũ. Mwana wa kuma va, mwana wa kuma ngalĩko ĩva, mbaĩ yaku nĩ ĩva. Kwa masyĩtwa nĩtawa Onesmus Mwĩa. Ninye waziri wa finance, revenue management and ICT Machakos County. Nolotetwe nĩ Her Excellency the Governor, Honorable Wavinya Ndeti. Kwitũ nĩ Masinga, vandũ vetawa Kĩthioko. Nĩ mwana Mwĩthanga. Mwana Mwĩthanga. Achi, ũsu nĩ wa Tioko kwa Chief Savano. Oh, nĩ kwa Savano. Ai. Bibi, kote wa mbaĩ ĩsu, kote wĩ wa mũsyĩ, kote wĩ mwana witũ. Ai, kwa kweli ndethea Mwĩthanga, ĩthanga menguma. Na o kwa vaita wa mwĩthukĩĩsya na mwene nthĩ, na twĩna generation yĩ vaa nthĩ, ve ala manakwatie matukio ma KCSE maendee na ũsũanĩa methi ũsomea kyaũ, mathi ma university, nĩ kenda ũtw'ĩke yu waziri wa finance katika county. Nduma from nowhere ũka ũtw'ĩka waziri wa county. O kwa ũkuvĩ, ũtũĩka waku wĩ maũndũnĩ meva? Nĩasya ũtũĩka wakwa wĩ katika economics, ũla nĩ mũpangĩlio wa uchumi. Nĩsomete Egerton University. Na ngathũkũma, nĩna experience ya mbee wa myaka 17 in banking sector, that is, financial institutions, the different banks, katika senior management. Na nĩna ũtũĩka ũngĩ wa nyamũ ĩtawa PRA, participatory rural appraisal, ku appraise na ku implement projects. Yeah. Oh, kuma ũndũ wa mambesa ndũnambĩanĩa namo Masaku. Mambesa kai nĩngĩ ndũnambĩanĩsya amo Masaku. Hey. No, kweli, ni kweli Kamundi na Bwana Boni. Asante sana waziri, na karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa studio sya Athiani. Nĩ ũtanu witũ kwĩthĩwa naku kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩ kwĩtha ve ona maũndũ maingĩ ala twĩkwenda wĩthĩe nĩtwaneenanĩsya amwe specifically kaunti ya Masaku, na angĩ meũtũtetheesya kũelewa ona ala twĩ nza wa kaunti ya Masaku. Maũndũ makonetye ũthũkũmi wa kaunti, na mũno mũno, sector ĩno ya mbesa, nĩkwĩthaa na confusion mbingĩ, andũ maiw'a report kuma ngalĩko ĩno, makĩw'a ingĩ kuma ngalĩko ĩno, na ũkethĩa mwene nthĩ ndekũelewa kĩla kĩendeeaa na maũndũ aa ũndũ maendeeaa. Masakũ mũendee ata kwa oyu, waziri? Nĩasya nasisya Masakũ kwa oyuyu, tũendee nesa. Na nengĩ mũtĩ wĩ matunda ti w'o ũkimawa. Ĩla ũkew'a kelele, kũve ngitĩ kũmea mwilo. Ĩno nĩ Masakũ nĩtwĩkwĩw'a kwĩna kelele mwingĩ mũno, ũkethĩa nũũsanĩw'a ĩ. Ĩngĩ ti mwatũndũ endee na ũvengewa. No ũkethĩa isu syonthe no ta syĩkũka ũvalũka vaa maũndũnĩ makonetye o mbesa. Ala me mbesa. Na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Bwana Kamundi na Bwana Boni. Kĩla mũndũ amũka kwakya etha aendete ũmantha mbesa. Kwoou ĩla area ĩsu ĩkwetwe nesa, no expect wĩw'e kelele. Na nengĩ ngyasya nayo area ĩsu nĩ yĩna mwene. Yĩna mwene. Yĩna mwene na no nginya tũkaseũvya Masakũ. Vai mũndũ ũkauma ĩtunĩ oke ũtũseũvĩsya Masakũ. Masakũ nĩ yitũ. Na no nginya syĩndũ ila itanethaa lainĩ ikatũngwa lainĩ. Na syatũngwa lainĩ, ve andũ mew'aa mavinyĩĩka. Lakini asu ko mena thĩna, tũisyaĩtye mwene nthĩ. Kwa twambĩĩe vaa, waziri, nũndũ o tondũ twĩ tũnaweta, no ũseo ta kaunti kwĩthĩa eka yu share ĩla yumaa katika exchequer kana national government, no ũseo ta kaunti kwĩthĩa na ĩla yĩtawa own source revenue kana kũmbany'a mbesa ila mũmbanasya ta kaunti, sometimes mũkeyĩkĩa target twaĩle kwĩtha tĩikwata mbesa ithi mwako wa kĩilovia. Wĩsisya Masakũ, na mũno mũno o kuma devolution yoka, nĩyĩthĩĩtwe yĩivikĩa potential yayo ya mbesa ila ta kaunti mwĩkũmbany'a? Nenda kwasya kana potential ya Masakũ nĩyonanĩtw'e nĩ reports sya Commission of Revenue Allocation, ila simĩkĩte ta 7 billion. O naitũ nĩtũneekie scientific revenue mapping, yatwonia potential ya Masakũ, it's almost that figure, 6.8 billion. Kwa mwaka? Kwa mwaka, lakini kana tũkaavikĩa 6.8 billion, nũndũ they assume everything you operate at a full capacity, pe investment twaĩle kwĩka. Lakini savarĩ ya matambya million yambĩĩa na ĩtambya yĩmwe. Kwoou mwaka ũnavĩtie tũnaĩ na wongeleku wa revenue kuma gavana Wavinya alika wa milioni 311. Tumĩte 1.08 billion tũkakwata 1.452 billion. Ĩla nĩ 28%, wongeleku wa 28 kwa yĩana. Lakini wakombea 1.4 na potential wĩthĩa still twĩ nthĩ. Wĩthĩa twĩ nthĩ. Nĩ sawa twĩkombea na serikali ĩla ĩna ĩvo tũnayo ũlũ mwaka ũla mũvĩtu. Ona ndatĩka tũũneena year to date, vala tũvikĩte, twĩ mbee wa kĩla tũnakwatĩte mwaka ũsu wa witũ wa mbee. Nĩtũvĩtũkĩte by 50 million. Lakini twenda ku exploit potential ĩĩ yitũ. Na ĩtũndwa nĩtwambĩĩe mikakati ya ku make sure na at least tũkwate 50 kwa yĩana. Nini ĩĩ? Isu nĩ around 3.4. Nũndũ wasisya budget ya Masakũ. Budget ya Masakũ nĩ, economy ya Masakũ nĩyendee na ũneneva. Nũndũ budget yitũ ĩna ya 16.5 billion. Na ĩ budget ya 16.5 billion, ve ũndũ ĩfandiawa. 11 billion yuma kwa mbesa ila syumaa kwa serikali. Tũnaĩ na 12 billion yuma katika equalization fund. Equalization fund nĩ ila serikali ya central government yoka yeka evaluation, nĩyĩthĩa ve areas ndie syaĩle kũkĩlĩlwa. Kũu nĩyokie yasisya yona areas imwe syaĩle ũkĩlĩlwa. Na Masakũ twakwata mũgawa wa milioni 12. Ve nyamũ ingĩ syĩtawa conditional grants. Ii nĩ mbesa ila inengawa ĩ central government sisukumĩtwe area na ikatũkanewa conditions. Isu nĩ 1.4 billion. Naitũ tũkasya naitũ own source revenue tũete bilioni 3, na sivitalĩ tũkamĩnenga bilioni 1. Nũndũ twĩna sivitalĩ mbingĩ, twĩna masivitalĩ 239. Katika kaunti ya Masaku. Lakini twĩsĩ katika basic health care vaa ya nthĩ, level 2s, isu yĩ vaa ũkĩtaa kwĩva ĩla tu kakadi ka 50. Lakini ii nene, level 4 na level 5, healthcare is very expensive. No nginya ũkethethea pe ĩla ko share. Lakini o kaindo kanini nĩ kana tuweze kusaidiana. Kwoou, twasisya vaa twĩkĩte bilioni 3 sya other revenues na bilioni 1 ya kyaũ, ya healthcare. Na ĩndĩ ve milioni 100 syumanwa na disposal of assets. Ve syĩndũ mbingĩ twodĩte na niko sya, na ingĩ syathũkie kuma myaka mbingĩ mũno twaĩle dispose ikeveta. Kwa isu twĩkĩte milioni 100. Ĩĩ. Na pe ũito wĩva kana pata wĩva wa any county, o tondũ wasya, already nĩmwĩkĩte mapping, mũkeka scientific research na mũkona potential yenyu ta county. Pe vata wĩva wa yu inyu ta county kũvikĩa potential? Onetha ti 100%, at least wĩthĩe nĩ mwambatanga, onetha no 50% isu weta. Nenda weta kana nasisya yu ũndũ tũendee, nũndũ mũpangĩlĩo wa serikali wambĩĩa mwei wa 6, wambĩĩa mwei wa 7 na ũyokothela mwei wa 6. Ndwambatanaa na kalenda kala ka kĩngai, kĩla kambĩĩa mwei wa 1 nginya mwei wa 12. Kwoou, yu nĩndĩ kalenda, kĩka kalenda ka kawaida andũ mambĩĩe kũĩva syĩndũ, ma licenses and all that. Na nasisya thrust ĩla yĩvo kuma January nginya matukũ asu tũvikie. Indication syonthe syĩvo kana nĩtũendete in the right direction. Lakini wasisya Masakũ nĩ unique, ti ũndũ ũmwe na kaunti ila ingĩ sya Ũkamba, nũndũ Masakũ yĩ katika metropolis. Wakwata lelũ wa Masakũ ũtheete, wa Mombasa Road. Myako yonthe yendee nakwa vu Mavoko. Woka area ya Utawala vala tĩtinanĩte na Nairobi, ĩsu myako mĩthei. Wathi side ya Joska nĩ myako mĩthei. Kwoou, ona andũ aa makaĩva ona mate ũsukuma religiously. Mbesa isu isioneka. Wasisya land rates, andũ me plot mbingĩ mayĩvaa land rates. Ona makaĩva 30% ya land rates ino, nĩtwa exceed kyaũ revenues ino. Nũndũ kĩla andũ maĩle kũelewa, ĩla watũa vandũ na nũkwenda serikali ĩkwĩke service, naku nĩ lazima umĩle ũwajibike. Isu nĩyo principle ya revenue collection. Na wasisya scientific mapping ĩla tũneekie, biashara sya Masakũ syonthe nĩ 58,000. Isu syonthe ikaĩva mbesa tu, andũ mate ũtinda maisumbuana. Isu mate ona makasya, eka tũ trust county nĩ kana ĩtũthũkũme. Nũndũ nũenda ũcollect we garbage. Nũenda wakĩwe sivitalĩ. Nũenda wakĩwe lelũ. Aa makĩte areas isu menda maseũvĩw'e ona recreational facilities. Na nĩ lazima serikali ĩrani athũkũmi maĩvwe mĩsaala, mapromotiwe mew'e me andũ. Kwoou kĩla mũndũ akeyumya akasya, "Nyie ndienda ũsupervisiwa. Eka twĩke ũndũ twaĩle kwĩka." Tũkaĩva land rates. Yu land rates tũtaĩte 44 billion in penalties na interest. 44 billion ĩno, ona andũ makaĩva 50% ya 24 billion. Nĩ 22 billion. Mbesa isu syĩ 22, twaka tũkaka ona lami karibu kĩla vandũ. Kwoou maisha ma Masakũ me mokonĩ maitũ. Ona tũtanesa ũtinda tũithi syĩndũ ila ingĩ. Twĩathime na kũndũ kũla kwĩnzawa mavia vaa, quarries and all that. Syĩ syonthe, malori makaĩva ũndũ meĩva, na athũkũmi maketha me andũ straightforward. Ũkethĩa mbesa nĩsyũvika vala syaĩle ũvika. Ona Masakũ ndĩsa ũkũlya ngewa ya national government. Twĩtha twĩasya, of course, sya national government sya lasima. Nũndũ nĩtwĩsĩ kana katika kĩkatiba ve share ĩla yaĩle ũthi kwa devolved functions. Lakini mwene nthĩ na athũkũmi tũkeka kĩla taĩle kwĩka, twĩ mũamba na twĩkĩanĩte, Masakũ yitũ ĩtwĩka Singapore. Waziri, ũnaasya mwaka wa mbee wa serikali ya Gavana Wavinya, ĩla niwe waziri wa finance, revenue syenyu ninambatie wĩsianĩsya na mwaka wa mũthya wa serikali ĩla ĩnavĩtũkie, na wasya still mwaka ũũ twĩ naw'o, indications nĩ kana thĩtha yĩ ĩũlũ kũthonoka ya mwaka ũnavĩtie. We attribute kwongeleka kũu na kyaũ? Nĩ inyuĩ ta serikali, nĩ aene nthĩ maelewe kĩu kwasya kana kaunti nĩ thitũ, kana increment ĩu ĩme attribute na kyaũ? Kya mbee vyũ nĩ kwamba ũtũngĩo ngavana mũvea. Ve kĩndũ kĩtawa political will. Vate political will, vai wĩa ũthũkũmĩka. Nĩwaminie na kwasya mbesa sya Masakũ nilike akaundinĩ sya Masakũ, nĩ kana siwe mesanĩ sya andũ ũndũ syaĩle kwa andũ ithũkũme. Kwa kĩndũ kya mbee nĩamba ũtũngĩa gavana witũ mũvea nũndũ etha na political will ya ũmina ũlũsani na kũlainisha syĩndũ. Kya kelĩ nĩ measures ila syĩkĩĩtwe. Twa gavana alika kĩvĩlanĩ ũu, nĩwekalile nthĩ na atwonia mwelekeo, o tũishirikiana nake nĩka. Tasisya tweethĩa Masakũ yaĩ na syĩndũ, pay bills 211. Pay bills 211, nũndũ ũmwe na mũsyĩ wĩ mĩvea mingĩ mũno. Mũsyĩ wĩ mĩvea mingĩ mũno. Pay bills 211. 211. Mũsyĩ wĩ ngate mbingĩ mũno, wĩanene na mũsyĩ ũtemwiie. Twaikwatania syonthe syatw'ĩka ĩmwe, weethĩa ngate nĩ ĩmwe. Ĩsu nĩ ĩmwe nĩyatũsaidiie mũno. Kĩla kĩngĩ kyeekiwe nĩ twambĩĩe kũ automate syĩndũ ila isivitalĩ wathi level 5, level 4, nũthi ũkethĩa ĩ kweli ndũtembea na mathangũ. Kĩla kĩngĩ tweekie nĩ kũlinda maima. Maima ala matumaa i mbesa sya. Na twekala nthĩ na staff twambĩĩa ũneenania. Ĩna mikakati mingĩ mũno, ĩkwenda masaa maingĩ mũno twĩse kũneenanĩsya. Kĩla kĩngĩ wenda weta tweekie nĩ kĩla ward nĩnengetwe, kĩla ward tũmĩnengie target based on revenue mapping ĩla tũnekie. Na ĩkana tuongele wajibikaji, twamĩnenga nyamũ ĩtawa stores number. Kwoou ũmũnthĩ no nĩsisye ngasya vala numĩte kĩvaa, potential yayo nĩ ĩno, na nginya kwĩ tũnengete mbesa siana mũna. Nĩ kana ũkesa kwĩthĩa ala meũthũkũma kĩvaa mena targets sya mũthemba ũsu. Na ti targets sya kwamba mbĩthya aiye. Tũnenga list tũkamwĩa, ii nĩmo ma biashara ala me kĩvaa. Enda ũmakatĩthye. Na tĩkasya, nũndũ ti lasima mwene nthĩ ethe na mbesa syũmbene. Mũnenge installment ĩmwe kana ilĩ kana itatũ. Nũndũ uchumi ũnaĩ mũmũ. Nĩ kana tĩke ata, nĩ kana tũ realize. Nũndũ kĩla kya maana mũno, twethĩie wasukuma mũndũ ũũ mũno, ĩvinda yĩĩ uchumi wĩ mũmũ nũndũ na yinenge mbua Ngai ndatũathimie kũiwe. Mathĩna amwe manini kwa mevo. Ila andũ amwe ala alũsani manaendaa makamwĩa, makasya, nenge 2000, nenge 5000, ngũ reduce kĩndũ kĩĩ kya kũĩva, ngwĩke judgment yĩ nthĩ. Na kyu nĩkĩnaũmĩasya mũno. Kwoou ithyĩ mwene twĩka public participation, nĩtũneenete na andũ aa makatũelewa. Kĩla kĩngĩ, na ndanamba ũthi mũno, nĩenda kwasya kana issue ya revenue collection, no, ti syama. Nĩ ngewa ya systems. Nĩ ngewa ya processes. Nĩ ngewa ya human capital. Ila twoka kwa systems, ĩno namũtavya kwa kũkwatania pay bills tũkaete ĩmwe. Kĩla kĩngĩ twendee na ĩka nĩ kũ review revenue collection system. No nginya tũketha na system ĩtonya kũ address syĩndũ, tũtonya ũmĩelewa na tũtonya kwĩtha twĩmanya ũndũ tũendee. For instance, vethaa ũlũsani mwingĩ mũno vyũ, na ĩ kĩndũ kĩsĩwe na ti Masakũ yoka, katika approvals sya myako. Kũ approve mwako nĩ process. Na ĩla kĩndũ kyuchu kĩte katika system, ũtonya yu ũkethĩa mũndũ mwako wake wenda 30 million. Na akakomana na mũndũ ũte na wendi wa ũtethya Masakũ, amwĩa, eka ngwĩkĩe milioni 10 no inenga 5. Ii ingĩ Masakũ nĩyaasya. Kũu ĩla wĩw'a twĩasya tũ review system ĩtũ, nĩtũendee na ũreview. Tienda system, wĩlie nthĩ katika sofa set yaku. Ĩla wĩ vaa mavoko na wenda approval. Wĩ download syĩndũ syaku online katika system ĩsu. Ũteũthi vandũ. Ũteũthi vandũ na vate broker. Na system ĩsu yĩtha na nyamũ ĩtawa credit scoring. Yĩ generate approval. Wĩsa ĩthĩa nĩ ya ũnenga quote. Vate human being ũnekata, ũnainvolviwa. Quote ĩsu nĩyo yaĩle kwoswa na andũ ma Ministry of Lands, mũkaenda namo site. Na twenda nyamũ ĩtawa multi-agency approach, one government approach. Mũndũ ũsu aithi ũsisya ground kana kĩndũ kĩ kya kweli, aende na mũndũ wa public health, amanye nĩ kyaũ kyaĩle kwĩkwa. Na ala angĩ, na ala angĩ, na ala angĩ. Wĩse kwĩthĩa pai na mwanya wa ũlũsani. Ĩ, na yu ndwĩsĩ kyu kyo kyũkitawa mũno. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũweta nĩ Amba ũkwate ũvu waziri, twambe ũkwata itho ya